Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үтүө үгэскэ кубулуйбут сылын аайы ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо дойдутун оҕотобун бэстибээл араас улуустартан оҕолору түмтэ. Эдэр олоҥхоһуттар олоҥхону олоҕурбут ньыманан толорон иһитиннэрдилэр. Бу көхсүттэн көнтөстөх көмүскэллэх өйдөөх. Бу конкурска биһиги оҕолорбут сылын ахсын кытталлар. Ол курдук бу бүгүн кытта кэлбит ини-бии Окунушкиннар биэс бииргэ төрөөбүт уолаттар кэлэн бөлөҕүнэн ааҕыыга кытыннылар. Илин халлаан хараҕытын эпсэри баттаан үөскээбит, соҕуруу халлаан дьуодатын тоҕо баттаан улааппыт, дьодоо маанаттаах дьохсоолдун бухатыыр уу харахтааҕы утары көрдөрбөккө, иннинэн сирэйдээҕи айаҕын эппэккэ, хонно хойдо, сиин этэ ситиэ, килиэдиэн лааппыта үтүһү. Онон дьэ бу олоҥхобут тиллибитэ дьиктилээх көстүү. Мин маны хойут арааһа биһи үйэбит аастаҕына холобура маны хайдах хайдан кэлбитин иҥин үөрэтиэхтэрэ чинчийиэхтэрэ диэммин токкуйдуубун ээ. Ону баҕа санаам маннык манан уостан хаалбатар диэн. Манан уостан хаалбатар оччо буола биһиги дьэти бачча олоҥхобутун тилиннэрбит, олоҥхобутунан аан дойду бачча биллибит-көстүбүт дьон көмүскэллээх буолуохпут диэн. Туора өттүттэн холобура чэ ЮНЕСКОттан да ити уонтан ыллаххына көмүскэллээх буолуохпут уонна бэйэбит испититтэн көмүскэллээх буолуохпут биһиги бу маннык улахан айымньылаах омугу хайа дьон ытыктаабат буолуохтарай? Самаан сайын саргылаабыт сандал маҥан дойдуга кири-куру киллэрбэтэх, киэр сылы кэтэ хотуҥҥа, килбэйэр киинигэр чогдойор саалыгар күннэри-түүннэри күөрэгэй чыычааҕылаабыт. Көрдөөх-нардаах көҥүл үтүө дойдуга үс саха төрдүн үөскэтэргэ ыллыбыт, түөрт саха төрдүн төрөтөргө төлкөлөммүт, саха саарын тойон Сабыйа баай хотун диэн баһа-таҕа биллибэт баараҕай баайданан байан-тайан олорбуттар эбитэ үһү. Өксөкүлээх аатынан норуот доҕордоһуутун дьиэтигэр буолар күрэхтэһиилэргэ хаһыстаһылын кыттабыт биһиги. Уонна үрдээҕин таһыма сыл аайы үрдээн иһиитин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бэйэм салайааччы буоламмын араас-араас оҕолору аҕалтааммын, кытыннаран араас таһымҥа, араас түһүмэхтэргэ кыттаһырыттыбыт. Ол аайы хайдах эрэ кэллэх аайы таһыма улаатан, үрдээн иһиитэ, уонна үрдээх үчүгэйдик көрсөллөрө, үөрэ-көтө көрсөллөрө, били ырыаҕа тиллэрин курдук киһиэхэ кырыда наада эбээт.